Сонзэ кондят ёроков ломантне чачить сядо иес весть. Сонзэ тевкадовксозо кармась улеме весе масторонь литературань покш сюпавчикс. Меленть ютавтомс ловноматнень Кузьма Абрамовонь тиринь ёнкссо кирдизь ве мельсэ весе. Тесэ сонзэ сёрмадовксонзо ловновить седе сеедьстэ, а произведениянь геройтне васенцеде невтевить някань чачосо. Теинек эйкакштнень марто няка, косо невтинек сонзэ Пургаз романсто Пургаз прявт героенть. И кода минь карматано кортнеме Пургаз романонть эйсэ, эрьва эйкакшось невти или артовкс теи, или няка теи. Мон вана эсень кедьсэ теинь вана истямо няка, конатась тусь эйкакштнень мельс. И монь мельга истя жо кармасть тееме вана истят някат. Николай Шуткин Россиянь литературань фондонь региональной отделениянь прявтось мельспаросо ледстни се шкадонть, кона ней содави фотографиятнень коряс. Сёрмадыцянть марто эрьва вастовомась максокшнось ламо од. Зярдо панжовсь одс минек Чилисема журналось, сон сеске ютызе мелензэ улемс минек редколлегиясо. И свал ковозонзо весть кавксть сон сакшныль. И васень эскелькстнэнь, кода минь теинек, сонзэ покш лезксэзэ ульнесь тосо. Ловноматнень арсицятнень ютавтыцятнень ютксто вейкесь Пушкин лемсэ национальной библиотекась, конасонть ванстови сюпав материал раськень ине сёрмадеень коряс. Саемга, фондсонть ули Абрамовонь валморонь васенце пусмозо, кона нолдазель ютазь пингень ниленьгеменце иестэнть. Надежда Бочканова ловнома кудонь отделэнь прявтось тешксты, Абрамовонь книганзо ловновицят кода эрзянь, истя и рузонь кельсэ. Кузьма Григорьевичень произведениянзо мон арсян весе миненек вечкевикст. И если минь чачинек велесэ ламоне, ламотне чачинек велесэ, и арсетяно сеть произведениятне, конатне алтавить велень эрямонтень, велень ломатненень, сеть миненек сехте вечкевить. Те и Найман, и ломатне теевсть малацек, и Качамонь пачк, сонзэ трилогиясь. Мон арсян, те произведениясь вечкеви ламо ловныцятнень туртов. Сёрмадеенть шкинемасо аволь весемесь мольсь шождасто. Масторонь келес содавиксэкс Кузьма Абрамов кармась улеме Россиянь изданиятнень вельде. Тиринь келень, фольклоронь парсте содыця ды ванстыця, валонь ёвтнемань, валксонь анокстыця, тиринь масторонь вечкиця. Ды те аволь весе ёнкстнэ, конат кандовить ютазь пингень ине сёрмадыцянтень. Сон васенце ки сёрмадсь мокшэрзянь литературасонть трилогия. Те пек паро тевесь ульнесь, те уш умок ульнесь. Ну и, конечно, Кузьма Абрамов те истямо сёрмадей, конась мердяно ванны эсензэ шкинемасо, кода течинь чинть, истя жо и минек сюпав, дыяк сюпав историянть. Те, нама, кенярдовты, секс мекс минек сёрмадейтне ёнксто аволь свал весе кундсить истямо стака тевенть. Сыре лелянь видеть коензэ, Зярдо ормалгадсь апак пель, Кармавтсь вановтомо мелензэ, Седе превейстэ сон эзь тейть. Кеман, ламот содызь рузонь ине сёрмадеень произведениясто саевксэнть, те ютавтомась Кузьма Абрамовонь. Теде башка, сон содави кода драматург, сонзэ пьесанзо коряс путовить спектаклят. Седе домкасто Абрамов лемсэ ловноматне диванодо Сияжар тематической передачасонок, кона лиси эфирс ацамковонь кемголмоце чистэ, вейксэ чассо. Ольга Чернова, Максим Кияйкин, Мордовиянь кулят, Покш Березникень район.